Já, góða kvöldið. Ég að hella mér hérna mjöð. Hella mér pilsner. Þið eruð öll velkomin hér á þarna, þarna. Þið eruð öll velkomin á frelsiTV. Hoax.is. Það heitir nú víst ennþá frelsiTV hjá mér. En hérna ég hef nú ekki farið í loftið í svolítinn tíma. Það er nú svolítið bara orkumál, orkupakki. En hérna það þarf töluverða orku til þess að framkvæma þessa gjörninga. Og ég verði eiginlega bara líka að viðurkenna það, ég hef bara verið algjörlega orðlaus á þeim ósköpum sem að ganga á. Fólk verðist labba bara með gleði og að fullvissu til Mólokks með börnin sín með sér. Og hérna þetta er náttúrulega algjörlega fullkomin sturlun, sko. Önnur ástæða líka er öryggismál, að rásunum hans sé hreinlega ekki lokað og fleira slíkt. Ég þarf að ganga varlega ritskoðunar dyr. Og hérna ég sá töluverða uppsveiflu í allskonar merkjum sem að sýna að einhver er að hnusa í kringum það sem að ég er að gera, bæði YouTube og Facebook og fleira. En hérna er náttúrulega þessi frábæra síða sem að heitir hoax.is og þeir sem að þeir að velta fyrir sér hvar miðasalan við inngangin er, þá er hún hérna í styrkja. Þar er heil síða með styrkjum og hérna svo er ég náttúrulega komið með heila sjoppu sem að er svolítið flott, finnst mér, og hérna svona mörg. Þetta verður náttúrulega safngripir, sko, ef að heimsendir verður ekki. En hérna ég er mjög ánægður með þessa síðu og ég ætla að biðja ykkur líka eitt. Það er hérna að gerast áskrifundur að rásunni á mér. Læka og áskrifa. Mér vantar 260 til þess að ná 1000 og þá ég hafa víst eitthvað meiri fríðindi hjá þeim. En ég ætla að byrja á því að spila þann sem að stýrir aðgerðum og það er Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn. Þannig að það má eiginlega segja með sönnu að fréttastóðið, fjölmiðlarnir, það er ekki einu sinni í réttu húsi að spyrja spurningar aftur og nýbúin. Hlustum á hvað hún segir. This year, next year, vaccine policy is economic policy. And it is even a higher priority than the traditional tools of fiscal and monetary policy. Why? Because without it, we cannot turn the fate of the world economy around. Já. Þið áttuð ykkur á því hvað hún er að segja. Að hérna sko eins og ég margoft sagt, þá er vestræna efnahagskerfið farið á hausinn, endanlega. Já, þið megið segja að hljóðir í lagi. Ég sé hérna kommentin frá ykkur ef að þetta hljómar eitthvað funky. En það er sem sagt verið að tala það að eitur
Líftæknivopnið efnahagsstefna Alþjóðagjaldeyrissjóðsins fyrir 2021 og áfram. Og ef að það fær ekki hárin til að rísa, þá veit ég ekki hvað. Og þá hlýtur maður að velta fyrir sér, hvað segir bankastjóri Seðlabankans um það? Af hverju er verið að tala við þríeykið eða einhverja ráðherra? Já, hljóðið gott, takk fyrir það. Græn mann. Að þetta er náttúrulega algjör sturlun, sko. Hérna er hann vinur okkar, Max Íkan. Hann talar um þetta á fleira, sko. Og ofbeldi, rosalegt ofbeldi í gangi, sko. En þetta er sko, þetta er alveg ótrúlegt dæmi sem er í gangi. Þó að svona vægast sagt. Og er sá sem að fann upp mRNA-ið. Who have planned this. It's all planned. Now, why they planned this, I don't know. And I don't even think I want to know. Þeir eru að plana þetta af því að hið vestræna kerfi er gjaldþrota, sko. This system is being put in place using lies, and it's being put in place using lies for some purpose, and I believe that purpose is complete totalitarian control. And I think the purpose of that is going to be mass depopulation. One of our problems here is the assumption that this is like every other vaccine we've ever seen, and it's not. It's the greatest experiment that has ever been performed in the history of medicine, and it's being performed on human beings. It's just an incredible thought. Þetta reyndar ekki rétt hjá honum, þetta ekki tilraun. Þetta hernaðaraðgerð til þess að hernaðaraðgerð til þess að fækka mannkyni. This started to come together, and we started to get kind of a sick feeling in our stomachs that, wait a minute, this is science gone bad here. None of this is supposed to be happening. The CDC has never otherwise explained these deaths, and they are so tightly related to the vaccine. 50% of healthcare providers are absolutely not getting this injection. We don't trust the data. The Fox guarded the henhouse. The companies did their own data. There were no independent observer groups. You should disregard all announcements about case rates. Þið getur náttúrulega bara farið inn á Hoax og skoða þetta. En sko, það virðist ekki hafa þjóna neinum sérstakun tilgangi að tala staðreyndir lengur. Það alveg sama hvað lengi talað raunveruleikann. Fólk heyrir það ekki. Fólk getur ekki tekið sjálfstæða afstöðu eða ekki einu sinni horft á þetta. Sem í sjálfum sér að vissu marki skiljanlegt, sko. Fólk að svona almannarómur hefur sagt, sko, hvernig var þetta að framkvæma þessa svokölluðu helför, hvernig slóst enginn á móti og allt þetta. Ég náttúrulega farið yfir T4 söguna með okkur og hvað skjalfest að hafi gerst, að þar sem var verið að brenna fólkið, sko, ógæfu fólkið sem fór í heilsuhælin eða á stofnanirnar, heilsustofnanirnar, það var bara brennt strax og það skasað til dauða og brennt bara strax og það kom. Og í bókina hans Björns í bókina hans Jóhannesar Björn þá lýsir hann þessu í smáatriðum hvernig þetta gert. Og
og það var sko í þessum bæjum þar sem þessar helstu sjúkrahús, sko þetta allt saman gert í gegnum lækna drastlið sko. Að hérna svona Zimbabwe dollarar sko, 1 milljón eða 1000 milljarðar, og þetta að gerast núna fyrir fjárhagskerfið okkar. Hérna eru byggingarnar hjá globalistunum sko, sem voru að framleiða cyklónið og eitur og allt það var allt sprengt í Frankfurt nema byggingarnar þeirra sko. Og þessi bók hérna alveg ótrúlega. Það væri gaman ef að Jóhannes Björn vildi koma í viðtal sko. Og þetta fólk slapp allt saman sko. Þetta lið var bara hleypt til Bandaríkjanna og víðar gegnum Operation Paperclip og fleira slíkt. Þetta heitir félagslegur darwinismi og það er þessi eugenics hreyfing sem kallað Þetta hérna frá sjúkrahúsi. Þetta allt saman áður en að margt af þessu áður en að stríði byrjaði sko. Þetta 1941 reyndar. Sko ég náttúrulega núna seinni tíma þegar maður sér allt hvernig legarnar eru sko. Þá efast maður bara nokkuð af þessum sögum séu sannar sko. Og það svona margir sem efast það orðið. Ég að leita mynd af gasklefunum sko. Þetta eiginlega einu gasklefanir sem að staðfest að hafa verið notaðir. Hérna eru sem sagt geðlæknar, hjúkrunarkonur, aðstofamenn og ritarar tóku öll þátt. Allir fengu bjórflösku í tilefni dagsins þegar þeim tókst að ná dauða kvótanum sko. Og þeir voru áttökur á því að það eru sömu öfl við völd í dag og voru á þessum tíma sko. Það hefur ekkert breyst. Þetta eru sömu hugmyndafræðinar. Þetta eru tekur hann fyrir heimsveldi geðlækna sko. Að það hluti samvisku má nú fjarlægja með skurðaðgerð án þess að daglegt starfsþrek sé rýrt. Þetta lið svo steikt og svo geðveikt, en einhvern veginn tekst þeim alltaf að stjórna öllu. Og ef að þeir velta fyrir ykkur hvernig það gert, þá þurfa ekki að líta í kringum raunveruleikann ykkar í dag sko. Og sko Hitler var bara blórabökull sko. Hann var bara svona puppy. En ef ég hoppa þá bara beint yfir í annað. Þetta verður svolítið ruglingslegt í kvöld. Þetta ekkert planað eða neitt. Og ég eflust aðeins orðin ryðgaður í þessu. En hérna þessar nýjustu fréttir að FDA hafi samþykkt bóluefnið. Það ekki rétt. Það enn ein blekkingin. Og það leyfir okkur að heyra smá viðtalsbrot við sama gaur, sá sem fann upp mRNA-ið. Hann hefur þetta að segja. I'm confused because of what CNBC and everybody's running around with Pfizer. When you look at the letters the way you've broken them apart, these two letters,
they've actually, and I want to go back to what you said about the data. There's really no data, but they've authorized the use of a vaccine. Does that vaccine currently exist? If I want to walk down, not that I'll do it, but if I want to walk down to the doctor and get the vaccine, can I actually get the one that quote unquote has this kind of sketchy, shady FDA approval? Is that available right now to the best of your knowledge, sir? It's absolutely not available. So the little trick that they've done here is they have issued 2 separate letters for 2 separate vaccines. The Pfizer Það voru sem sagt 2 bréf. Þeir sendu 2 bréf. Anna var á nafni Pfizer þessi Biotech. Ég er ekki viss að þetta sé rétta bréfið. En ég held að þetta sé það. Og þetta hitt bréfið. Þetta sem sagt bóluefni sem ég fekk samþykkt. En það ekki framleiðslu og ekki hægt að kaupa eða nota það. Þannig að þeir að segja að þetta var samþykkt en síðan sprauta þeir með gamla draslinu sem ennþá undanþágu, engin ábyrgð, ekki neitt og komin út allan heim til þess að drepa fólk, sko. Vaccine, which is what is currently available, is still under emergency use authorization, and it still has the liability shield. Once again, the mainstream media has lied to you. I'm sorry to say that. I know it's a shock to this readership. But the product that's licensed is the BioNTech product, which is substantially similar, but not necessarily identical. It's called Comirnaty. I think that's how it's pronounced. And it's not yet available. They haven't started manufacturing it or labeling it. And that's the one that the liability waiver will no longer apply to. So the one that's actually licensed is not yet available. And when it does become available, it will no longer have the liability shield. In the interim, the one that does have the liability shield is the Pfizer product, and that's what's currently available, and it's still under emergency use authorization. So that's no change. Okay. The press has just not done their work and figured out what's actually going on here. Fine, but that's what we have geniuses like you. I just want to make sure something's clear to the audience. And we're trying to be fair to the FDA and this whole process, this CCP virus. The emergency use authorization as it currently stands by the FDA for Pfizer does not allow its use for children under 16. Is that correct? Correct. Okay. The overall blanket approval. Þetta athyglisverður punktur að það hefur engin leyfi að nota þetta á börn undir 16. Þannig að það sem þið að sjá í Laugardalshöllinni eru sannanlegir glæpir. Það átti að vera til auðvelt að sanna það fyrir heilbrigðu, skynsömu fólki. En það hefur nú reynst þrautin þyngri. Þannig að það gríðarlega mikið blekkingum í gangi og lygum. Og eina ráðið sem að ég fylgi eftir sjálfur, sko, ég ekkert að ráðleggja þér eða öðrum neitt, sko. Það verða bara allir að finna fyrir sig. Ég bara að sjá hvernig ég reyna að tækla þetta. Og þannig að og þetta virðist verið í ákveðnu stigmögnun sem að gæti verið bara gott. Við eigum náttúrulega eftir að leikritið ekki búið. Við eigum bara að sjá hvernig leikritið endar. En það alveg ótrúlegt að svona mikið af fólki hafi bara gengið í björg, sko, eins og kallað er. Og núna vantar þess að 2 upp á að við fórum í 3000 aukaverkir, 190 alvarlegar og það eru 30 staðfestir að hafa verið myrtir. Og ég ætla að renna bara í gegnum þetta þannig að þetta svona minnisblaðið mitt, Facebookin. Það það sem ég búin að vera að tala um, farsóttin efnahagsaðgerð Seðlabankans.
og hérna var mjög gott viðtal við Leif Árnason sem mjög gott fyrir mig að því það eru svo margir að vakna. Ég var hræddur það á tímabili að ég myndi bara vera einn eða svona einn og eina gráður og hérna er svona húmórinn minn á hóksinu sko að þetta væntanlega endar svona fyrir fólk og hérna það búið að bóka sko 7 bústera það eru 7 skot sem búið að plana eru í þessari áætlun núna og þeir eru ekkert að grínast þegar þeir eru að tala að fækka mannkyni 90%, 95%, það er ekkert grín. Það er dauðans alvara, sko. Þeim er dauðans alvara með þetta. Og hérna, þessir lið sem að þið eru að hlusta á, daginn út og daginn inn, það er bara að róa ykkur á meðan að verið að leiða ykkur inn í eitur klefana. En hérna er mjög merkilegt viðtal sem ég vil spila fyrir ykkur. Og hérna horfum á það saman. So let me just say again, the variants are not different enough to represent a threat to you. So you do not need to top up vaccines, yet they are being made and the regulators have more or less waved them through. I'm very frightened of that. There's no possible benign interpretation of this. Þetta Mikael Eaton, hann var yfirmaður bóluefna þróunar hjá Pfizer. I believe that they're going to be used to damage your health and possibly kill you. Seriously, I can see no sensible interpretation other than a serious attempt at mass depopulation. This will provide the tools to do it and plausible deniability because they'll create another story about some sort of biological threat and you'll line up and get your top-up vaccines and a few months or a year or so later, you'll die of some peculiar explicable syndrome and they won't be able to associate it with the top-up vaccines. But that's my belief, that they're lying to you about variants so they can make damaging top-up vaccines that you don't need at all. And I think they'll be used for malign purposes. And if you don't wake up, that's what's going to happen, I think, during next year. Okej, Erik, du har ju skickat mig några filmer på... Þessi Dr. Erik, hann sænskur. Þetta tekið upp í Svíþjóð. Hur du har filmat med ditt mikroskop Pfizers vaccin. Vi var ett antal personer. Þetta bóluefni, sjáðu. Þetta bóluefni. Og þið sjáu það, þessar partikals að fara í allar áttir, sko. Þetta ekki í einhverju strömi. Hemma i min mottagning som satt och pratade om sjukdomarna och plötsligt så var det en av dem som tog fram en liten flaska och ställde på bordet och det var ett vaccin från Pfizer. Och då beslutade jag mig för att mikroskopera det på en gång. För jag hade min mikroskoputrustning i beredskap helt och hållet och kunde göra en film också om hur det såg ut. Och det var faktiskt så att det kryllade ut. Så jag var bara käckarna henne. Av mikroorganismer i vaccinet. Och det såg ju inte så trevligt ut precis. För jag menar, sånt vill man ju inte bli injicerad med. För man vet ju inte vad de här partiklarna, vad de gör när de kommer in i våra vävnader. Och det är väl egentligen ganska omöjligt att utreda det vetenskapligt.
det går ju inte, men man kan ju ana att de växer vidare i kroppen. Och jag gjorde ett antal filmer på det där. Ja. Och i det här fallet så anar man att det är något som är lite otäckt. Va? Om vi tittar på första filmen här, den är till höger om dig här. Ja. Om du vänder dig om och tittar på den bilden där till höger där. Ja. Så vad är det man ser där egentligen? Ja, du ser ju småpartiklar som rör sig. Och jag som har mikroskoperat blod i 50 år, jag har ju sett hur sådana här partiklar rör sig i kroppsvätskorna. Jag kallar det för den okända partikelvärlden som finns i allt levande som man inte talar om på sjukvårdssammanhang. Man pratar aldrig om det här, va? Och det är knappt någon som känner till det. Och det här ser likadant ut. Det rör sig på precis samma sätt som det gör i kroppsvätskorna på folk som är sjuka. Och då, jag har ju tittat på den här partikelvärlden i 50 år och då får man ju någon slags uppfattning, i alla fall invärtes, att det här har med sjukdom att göra. Och när jag då ser det här i vaccinet också, då tycker jag reason why there's so much pressure on Europe and on... Om man tittar på den där bilden där så ser ju du den där gröna där, den, ja just det. Ja. Det är som i vissa av de här ser man små Vad är detta? Gamer, ja. prickar i. Vad får du ut av det här, de där som rör sig där? Det är som om de lever. Ja, det tror jag att de gör. Frågan är, vad är det för något? Och jag tror att det har med sjukdomsutveckling att göra. Jag tror att det kan växa i kroppen. Va? Och växer det så blir det växtangrepp och växtprodukter och allt möjligt. Det har man ingen kontroll på. Och det här kan man inte någonting om i forskningssammanhang. Det är ju knappt några som känner till det här. Utav de människor som jag har träffat inom sjukvården. Ingen har en aning. Jag vill att du tittar på den här. Ja. Den, ja. Ser du? Det är liksom, det är någonting grönt inuti den. Ja, det är någonting i den. Ja. Jag brukar säga jag förhäver mig inte att säga att jag har hittat pudelns kärna när det gäller sjukdomar. Men jag tror att i de här partiklarna så finns ett mysterium i partiklarna som gör att de kan föröka sig. Och de kan alltså växa. Jag vet bara att sånt här finns det fullt av i de som är kroniskt sjuka. Och det ser olika dant ut. De bygger upp strukturer och det finns växter, regelrätta små växter i blodet som producerar sådana här partiklar. Fram till den svarta linjen här så är det vaccin. Här är det luft. Det rann hit bara för jag tog så lite vaccin så det rann bara dit. Och så skakar partiklarna fram och tillbaka och så samlar de sig i kanten på det viset. Så det blir mycket där. Så det har legat en liten stund. Va? Ja, vad säger det här då, att de har samlats på det här sättet? De kommer ju inte längre. Nej. De kommer inte hit, för här är luft. Okay. Här är vaccin. Ja. Och det rann hit. Ja. Och vad kan man säga om det då? De här, det är liksom, det är som celler, det är någonting, det är någon membran runt om. Kan du inte starta dem så de rör sig? Jo, absolut. Jo, så ser det ut. Så. Vem ska utreda detta vetenskapligt? Det går ju faktiskt inte med... Det ser väldigt märkligt ut. Ja, det gör det. Ja, men alltså, vem vill spruta in sånt här i kroppen? Det vill väl ingen ha. Skulle du kunna tänka dig att... Nej, jag vill inte ha en sån injektion. Det vill jag verkligen inte ha. Och de som såg detta då på det här mötet vi hade, de blev alldeles till sig och de ringde till professorer i Skottland och i Italien och frågade om de kände till det här. Och de ville ha vaccin och göra samma sak själva, men det gick inte. Vaccinet räckte inte. Så att
De kunde ha införskaffat det. Det går ju inte. Alltså man kan inte få tag i en flaska vaccin. De kontrollerar varenda flaska och även varenda injektionsspruta, så att de kontrollerar antagligen precis vad de slänger och alla flaskor räknas och alla sprutor räknas och de kontrollerar precis vad de slänger, och man kan inte få en flaska vaccin. Det går inte. Du, den här, jag vill att du tittar på den här grejen. Ja. Drar du några slutsatser av den där? Ja, jag har ju skrivit om såna där flingor som växer i blodet, och de flingorna, de kan plötsligt producera en herrans massa småpartiklar. När jordmånen passar, då växer det. Så är det. Och om det här växer i en individ som får den sprutan, då kan då växer det på bekostnad av hans vävnader, och då blir de ju angripna av växten. Ja, i vaccinet är det så här, va? Men det kan vara så i kroniskt sjuka människor också. Och det har jag aldrig lärt mig på min utbildning, att det här ska finnas. En fråga, alltså de här verkar ju röra sig individuellt. De följer ju inte liksom en ström, utan de rör sig åt ett håll, men de rör sig åt vänster och höger, och de kryper fram som myror nästan. Ja, det verkar ju precis som om de rör sig själva. Det är inte så att det är strömmar i provet eller så, utan de har egen rörelse. Och det är inte frågan om Browns molekylärrörelse som de säger alltid. Det kan det inte vara. Nej. Vad menas med det då? Att småpartiklarna rör sig i ett prov. Men de rör sig åt alla möjliga håll. Och sen har jag ju sett hur sådana partiklar bildar. Þið sjáu að þetta svakalegt sko. Þetta reyna allar heimskulegu samsæriskenningarnar hans Axels. Munið, þetta allt svo heimskulegt hjá mér. En ég búin að finna hérna fleiri hluti til að spila. Sko, þetta átt ykkur á því. Ég náttúrulega var í muniði. Ég var í búsáhaldabyltingunni svokölluðu og 2008 og menn voru, þá var ég að segja við fólk, sko, þið ekki einu svona mótmæla fyrir framan rétt hús. Þið skiljið ekki einu svona hvað í gangi. Og það það sem að gerast aftur. Heimsku göngunar eru út allt, sko. Það allir að pökrast í sínu horni. Og það vill enginn fylgja liði að baki mér. En já, ég vil taka fram, ég vil þakka þeim sem hafa stutt mig. Það nú eitt félag hérna í Svíþjóð sem hefur stutt mig ríkulega. Það ómetanlegt. Og svo eru nokkra konur sem að detta inn í stuðning svona annars lagið, og þakka þeim. Þetta svona fólk sem maður ber gríðarlega mikla virðingu fyrir. Og náttúrulega hinum sem kannski aðstöðu að þeir geta ekkert gefið, ég skil það. En fólk sem kannski aðstöðu að það hefur alveg nóg peningum en vill ekki styrkja mig. Það hins vegar finnst mér svolítið skrítið, sko. Og hérna, sko, allar mínar greiningar í búsáhaldabyltingunni voru 99% réttar. Ég þori ekki að segja 100%. Greiningarna mína voru réttar, hvað í gangi voru réttar, hverju stýraði voru réttar, hverju niðurstaðan voru réttar, og hvað var eina aðferðin til þess að reyna að bregðast við þessu var rétt. Og þið munið erlendu lánin sem féllu, lögfræðigreiningin á því kom frá mér. Þannig að ég þekki aðeins inn á svona hluti. Og ég held að fólk ætti kannski aðeins að reyna að virða það sem að ég að gera, sko. Staðan fyrir það alltaf fullt af fólki sem búin að fatta hvað það sem ég að gera, og það mjög gaman. En það fullt af fólki sem ennþá bara straujandi yfir mann og svona sparkandi í mann, sko. Og sem að svolítið pirrandi, sko. En hérna Mats í Danmörku.
og hlustum á viðtalið við hann. Þetta stjórnmálaflokkur í Danmörku. Ég reyna að setja mig í samband við þau. DFK 21. Hello, my name is Mads Palsby. I'm the chairman of a Danish political party called JFK 21. We are a party that is very, very critical to the globalization, and we are very critical to the lockdown measures in particular, and this whole situation with forced vaccinations all over the world. We have just won a court case here in Denmark where Hann að reyna að leggja fram, þeir fóru með þetta fyrir dómstólinn og ég var búin að leggja þetta til, ég held að það hafi verið í febrúar á síðasta ári. A member of my political party arrived in the airport of Copenhagen. Þannig ef þið viljið gera eitthvað í rauninni þá ætti þið kannski að læra það að hlusta á það sem ég að segja. And refused to take a PCR test, was fined around €500, and then convicted in the court of law to pay €500 or go 6 days in prison because the member of my party did not show up in court. The member then had 2 weeks to complain, and I assisted with complaining to the Danish court, and I gave them 30 days to reply. Otherwise, they would agree to pay the member of my party 10 million Danish kroner, €1.25 million. After 28 days, they replied. The prosecution asked for acquittal, not the defense, not the judge, but the prosecution. So it's actually quite a large victory we just had there. Saksóknarinn felldi niður málið þegar þeir gerðu kröfu að þeir legðu fram fysiska eða raunverulega sönnun fyrir þessum svokallaða vírus. Because it just my main argument was that we have the Constitution and international treaties, and they are above the laws that are signed by our Queen, and the laws are above the announcements or executive orders, as you call it in the United States. And what we have here is an announcement. An announcement says that you have to allow the government to poke your nose with God knows what substances or carcinogenic material and potential other stuff that are on these things. But these are very invasive measures, and it amounts to physical and psychological torture and rape, in my honest opinion. And obviously, that is an announcement. An announcement cannot go above the Constitution. So this is why this decision is so big. And I very strongly encourage everybody to start actions of non-compliance, take the fines, take them to court, and then and also if you are being forced to take a vaccination or get a COVID pass. Ég sagði þetta leið og þeir byrjuðu þessar aðgerðir. Hvað sagði ég þetta strax? Og það einhvern veginn allir bara hlaupandi út allt eins og hauslausar hænur. Then I advise you to report them to the police for attempted murder. That is. Ef einhver ætlar að reyna að framkvæma test á þér eða setja einhverja áhöld eða vökva í þig, þá mælir hann með því, og sem ég hef gert líka, fara beint á næstu lögreglustöð og kæra tilraun til manndráps. Forced to take a vaccination or get a COVID pass, then I advise you to report them to the police for attempted murder. That is what I think you should do. When someone says to you, you have to be vaccinated, ask for their full name and home address, and then report them to the police for attempted murder. That is what I suggest that you start doing. We have to be much more offensive, much more brave. If we want to win this war, no war is won without bravery. So I very much encourage that.
Lastly, I want to say Ég myndi bæta líka við visku, sko. Þessi heimska sem í gangi alveg, veist, það ég á í raun engin orð yfir það, sko. Og allir þessi COVID-ar og halvitar og allt þetta lið, þið eru bara fávitar, sko. Í alvöru. Ég hef boðist til þess að leiða aðgerðir og ég verið að dæla út ráðleggingum og fleira slíkt, en það bara hlustar enginn. Þið eru bara hauslæsar hænur eða alifuglar eins og forsetinn kallar ykkur. Sitting here with a document which I have been informed has now been taken down from the Danish Parliament's homepage. Það brot á upplýsingalögum að vera að taka niður. And this is from January, where it stipulates that the Ministry of Health asked for 102 million kroner, 13 million euros, to start a clinical trial on the safety of COVID-19 vaccines in the period of 2021 to 2023. So basically, the Danish population is taking part in a trial to see whether they can survive being injected with all these various poisons that are in these vaccines. Og það sko engin smá eiturefni sem þarna og lífræn. Þetta hönnuð bíóvopn frá fyrstu patentin frá 1999. Þannig að þegar menn að segja við vitum ekkert hvað í þessu, það bara hægt að lesa það á vefnum, sko. Það liggur allt fyrir. Og það sem kom líka fram í þessum bréfum þessum tveimur, ég held að þetta með sömu dagsetningu, sko, og þetta fólk var að deila þessum tveimur, sko, og það var svolítið svona confusion, sko, en það sem kemur fram í þessu megin sem þetta efni sem verið að nota á neyðarundanþágu, sko, og athugið það að það verið að tala neyðarundanþágu á bóluefni vegna farsóttar. Það sem sagt verið að segja það að það sé gangandi einhvers konar vírus eða veira, það eitthvað í gangi sem að drepur fólk. Og og það var í upphafi talað um að fólk detti niður dautt, sko. Það hefur ekkert gerst, sko. Ekki nema með fólki sem bólusett. Það dettur niður dautt, sko. Það sjáum við út allt, sko. Þannig að það hefur ekkert að gera með þessa ímyndunarveiki sem var talað í upphafi, þessa flensu sem var rebrönduð sem farsótt, sko. Og ef þið pælið í því á þessum örlaga degi 23. ágúst þá kemur þetta efni sem við að nota sem fáanlegt og hægt að kaupa og verið að skjóta í líkama fólks. Þeir tala það að þeir hafa gefið 50% saltupplaust, sko, eða placebo, og þá bara sko, ég lærði það fyrir rétti fyrsta skuldabréfamáli sem að ég var reyndar að verja. Ég var að verjast skuldabréfi sem var verið að misbeita og ég gerði samning að vinnuskipti, ég myndi vinna upp í ákveðna vörur og fengi síðan vörunar og ég tók vörunar og allt til að með það og síðan var alltaf að hringja og segja ok, hvenær vil ég fá vinnuna frá mér þannig að ég geti borgað ykkur og það var alltaf, svo kemur tengillinn minn, sko, og ég bara, pappi alveg brjálaður, sko, getur ekki skrifa bara upp á skuldabréf. Og ég sagði, nei, þetta var vinnuskipti, ekki? Já, bara pappi og eitthvað, veist svona, ég sagði, ok, ég skal skrifa, ekkert mál, bara svona eins og vinkjarlegur. Svo bara tekur pappin skuldabréf og fer mér að nánast beint í innheimtu, sko.
og ég bara, þetta ekki það sem að tala en þá sagði dómarinn sko, og þá var þetta verið að reka þetta á skuldabréfarétti og skuldabréfaréttur svolítið sérstakur að það ekki að koma neinum öðrum vörnum að, það ekki að segja neitt bara já, þetta var samningur og jari skuldabréfið bara tekið sem pappir og eina sem fjallað fyrir réttinum það sem á pappinum sjálfum og síðan en ég sagði dómarinn sögun og allt þetta og hann sagði já, ég get alltaf ekki tekið til þess, það liggur fyrir skuldabréf og síðan byrja dómarinn að hann les pappirinn og formrita skuldabréf og svo fyrir hann að segja svolítið, já, heyrðu við lögfræðinginn sem var fyrir mótaðila minn og sagði, eru þið til í að semja eða þá láta hann að fá þess að vinnu og svona standa við þetta sem hann að segja síðan í raun uppalega samningurinn og lögfræðingurinn bara, nei, við bara innheimtum þetta hörku og bara fá dóm og bara fá lóm og þá sagði dómarinn, heyrðu, þú veist að það formgalli á skuldabréfinu og lögmann, hvað meður, formgalli? Já, það formgalli á skuldabréfinu sjálf og lögmaðurinn fekk alveg áfallahátt svolítið að negla mig þarna sko og lögfræðingur eitthvað þrætt svona, það getur ekki verið, þetta bara eitthvað vitleysa og bra, eitthvað svona dómarinn sagði bara, nei, það formgalli það voru dagsetningar sko á hvenær þeir voru að nota bara gamlan pappir sko og það var formgalli á pappinum sko það var búið að gefa út samkvæmt nýjum lögum nýtt form sko og dómarinn sagði ég felli þetta mál niður sko, þú ert ekki með gilt skuldabréf og þá bara lögfræðingurinn snappaði og strunsaði út sko þannig ég vann málið sko svo sátum við svolítið eftir ég og þessi dómari þetta var áður en að dómarinn urðu dullisokkar sko, þetta svolítið langt síðan það var þegar fólk var ennþá fólk og fólk talaði saman allt og ekkert sko og ég satt þarna eftir bara með dómaranum og við fórum bara að spjalla sko svo bara spjöllum við þarna ég held að við bara hálftími eða tími klukkutími sem við vorum bara að spjalla og hann fór svona bara ráðleggja mér og sagði, þú veist það, í svona skuldabréf og víxlamálum og svona pappirsmálum þá þarftu alltaf að byrja á því að leita að ykkur í pappinum sjálfum sem að þú getur nýtt þér til varnar. Þannig að ég svolítið nasku, ég lærði þetta mjög vel þarna, þetta var eitthvað rétt rúmlega 20. Ég lærði þetta mjög vel. Þannig ég reyni alltaf að skoða skjalið sem verður að leggja fram og finna eitthvað að því sko. Og það sem að þeir eru að gera, þessir glæpamenn, að þeir eru að tala að það sé svo mikið neyð. Það er bara neyðar ástand. Það er brjáluð drepsótt eða bara pandemic, það er bara allt mannkyn bara fara að drepast úr þessari flensu eða þessari farsótt. Og þess vegna verðum við að nota bóluefni. Eina lausnin til að bregðast við þessu eru bóluefni. Og þá fengu við þetta neyðarleyfi í Evrópu og Bandaríkjunum og víðar. Og allur þessi sirkus keyrður áfram á þessum neyðarleyfum. Síðan núna í þessum pappirum 23. ágúst þá kemur það fram skjalfest að þeir hafi gefið saltlausnir og mér skilst það sé alltaf helmingurinn sem við fengið saltlausn sem eru reyndar góðar fréttir þá eru 50% sem að hafa ekki fengið bíóvopnið í sig og sé þetta rétt, ég veit ekki hvort að maður getur trúað eins og ný. Ég held að þeir slepp ekki slíku tækifæri að drepa sem flesta sko. En sé það rétt, það samkvæmt skjalavaldinu, það í skjölunum, þá þetta sem sagt neyðarleyfi út af brjálæðri farsótt og þeir gefa saltlausn á helmingi af liðinu. Sjáðu, þessi rök hrynja bara. Það stenst enga skoðun. Þetta eins og það bara komið í stríð, nú það bara kveða alla í herinn, allir bara út á vígvöllin og svo bara helmingurinn af hermennunum með bara púðurskot sko. Eða enga kúlur í byssunni og þeir vita ekki það, þeir bara allir með byssu og þeir eru svo að hlaupa út á vígvöllin og
Heyrðu, svo bara helmingurinn ekki með neitt púður, ekki með neitt skot í byssunni. Þetta nákvæmlega sama. Og þannig að þessi lega saga stenst enga lógiska skoðun, sko. Og svo sjáum við að þeir sem eru að framkvæma glæpin eru allir á leigumorðingi að launum, sko. Eru að bara toppa alla lista og bara partí, sko. Og þið sjáuð hvernig fjölmiðlarnir hafa stýrt þessu og almannavarnir, að þeir eru alltaf að tala við þá. En þessi aðgerð henni stýrt frá Seðlabankanum, frá Seðlabanka Íslands. Það þaðan sem þetta að gerast. Og þannig ég bara, Guð hjálpi mér, veist, hvernig þetta, sumir eru nú bara að segja, já, ég ekki bara fínt að losna við þessa vitleysingalla, veist, það? Ég veit það ekki. Það hugsanlegt. En ég að vona ekki, sko. Sérstaklega unga fólki, sko. Ég mjög mikla, og reyndar allt fólkið, ég ber mjög mikla virðingu fyrir öllum Íslendingum, vinnum mínum. En hlustum aftur á hana kellingu. This year, next year, vaccine policy is economic policy. And it is even a higher priority than the traditional tools of fiscal and monetary policy. Why? Because without it, we cannot turn the fate of the world economy around. Bitte. Það sem sagt, bóluefnið fjárhagsáætlun Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Ef að það heppnast ekki, þá næst ekki að bjarga fjárhag heimsins. Hvað meinar? Þetta ekki að grínast? Hvað í gangi hérna? Ég ætla bara að sitja hérna í allt kvöld og spila þetta aftur og aftur. This year, next year, vaccine policy is economic policy. And it is even a higher priority than the traditional tools of fiscal and monetary policy. Why? Because without it, we cannot turn the fate of the world economy around. Það satt þetta líftæknivopn eða bóluefnið meira virði heldur en hinn hefðbundnu efnahagstól sem þeir hafa á höndum. Heyrið ekki geðvíkina eða sturlunina eða brjálæðið eða ég veit ekki hvað að kalla það. Hlustum hérna meira á Mats. Ég er að reyna að ná sambandi við Mats að koma í viðtal til mín. Þið megið er í stuði reyna að hjálpa mér að ná í hann. The European Medical Agency, EMA, has only given a conditional approval of the Pfizer and Moderna and AstraZeneca vaccines. Og svo getum við alltaf farið inn í að ræða það, sko, að það ekki hægt að gefa neyðarleyfi nema séu ekki til neinar meðferðir. Og þess vegna var ævermektin bannað og hann Kalli Snær, ég bauð honum reyndar að viðtal, hann hefur ekki viljað koma. Og það var sem sagt ævermektin. Það eru til meðferðir en það voru bara allar bannaðar. Og þessi meðferð og ástæðan fyrir það svona mikið panik á sjúkrahúsunum og ég hef spurt til dæmis hver munurinn á lúnabólgu og COVID-lúnabólgu. Og að því að sko ef þú ert með lúnabólgu þá er ein keisla hvernig þú er það meðhandlað eða hvernig það er meðhandlað, sko.
En ef þú ert með COVID lungnabólgu þá það allt annur aðferðafræði. Þá ertu sett í hérna þá ertu settur í öndunarvél þar sem 50 til 80% dánarlíkur. Það verið að drekja þér í öndunarvélunum. Ég held að það sé þetta viðtal sem að hérna. We now have been told it's a complete sham. Let's go back and rethink how we're treating people. Let's quit all this fake isolation that just hurts people. Let's go back and look at chest x-rays as if we didn't know about this thing called COVID. And let's go back and look at people's oxygen levels and how we treat them as human beings and as body systems. And then we'll think about the fact now that, yes, and then remember, we have new treatments for virals. What we think of as viral illnesses, whatever they really turn out to be. That's what we need to do. And we need to do it now. Yeah. On the other hand, of course, if we have a mass die-off from other reasons, maybe we won't need. So they wouldn't be doing this if people were voluntarily saying, oh, this is such a good thing. I really do vaccines. That is how many times do they have the wrong medication or the wrong chart or they of them. And, think about COVID now. He had it, but he has now the metabolic consequences later where, I couldn't keep him. Everything. But in all honesty. Maðurinn fékk lungnabólgu og hún bara stóð, ég held að þetta sé hún örgulega, hún stóð í hörðu bara að hann ekki drepinn. I was an inpatient surgeon. I lived in hospitals. I've never seen what's going on now. I actually just had, fortunately, it's coming out okay, but my husband got admitted to the hospital because we both had what we wanted, and I'm going to call it, for lack of better anything else, because right now I think the biggest issue going on this week that's kind of new, or the last few weeks, is really the general understanding that we've never isolated the virus that they claim is causing all this. That's something to talk about. But við komum alltaf að því aftur og aftur að það hefur engin einangrað þennan svokallaða vírus. Hann ekki til í raunveruleikanum. Hann til í því sem að kalla in silico. In silico hugtak sem þið finnið í tengslum við þetta skam. In silico þýðir að þeir bara búin að búa til svona forrita lýsingu. Og all testin bara forrita test. Og in silico þýðir að þetta ekki til í raunveruleikanum, þetta bara tölvuleikur, sko. But regardless of that, there's a disease. We can all, I was talking to Dr. Zelenko today, and he said, regardless of whether it's been isolated or whatever's going on, there is a new clinical syndrome. Þetta gaurinn sem stýrir aðgerðunum á Íslandi. Þetta gaurinn sem stýrir þetta gaurinn sem stýrir þessum aðgerðum, þessum stríðsglæpa, þessari glæpa mennsku gegn Íslendingum. Syndrome out there, and we're seeing it, and I can tell you, we were both victims. Takk eftir, enginn hefur greint þetta þannig. Þetta gaurinn sem stýrir þessu öllu. Of it, I not so badly. He went down a little hard. But in the hospital here, the bottom line here is that he doesn't really have COVID now. He had it, but he has now the metabolic consequences later where, I couldn't keep him hydrated and things like that. So we needed to go in the hospital for hydration and for other things. But no matter what you go in for now, if you test positive, you have COVID. And so here we are, and fortunately, he's not a terminal cancer patient. He's not somebody I expected to die in the hospital. But I had to say goodbye to him in the emergency room and never be able to see him again while he's in the hospital. You can't stay with your loved ones in many of these hospitals. That's their rule. Now, it's not everybody's hospital, but... Já, þú vilt forðast spítalan eins lengi þú getur. That's some of them. And, think about that. We used to think, in fact, orthopedic surgeons, we used to get beat up all the time for not being very personable at the bedside, kind of hammers and nuts kind of people. But here we have a situation, and they emphasize the healing arts, that it wasn't just about giving people pills. We were taught in medical school theory, and really we were, that we should actually lay on hands, that we should be,
considerate of the patient, that it was a healing environment. And we've completely taken that away. Now what we have is you can't have a family member in with anybody in the hospital to oversee what's going on. So it's all behind closed doors. And but what you just mentioned, and by the way, I'm sorry to hear that your husband's going through that, but he has the best advocate in the world in you. So thanks. Thank God he's got you. And by the way, there's a lot of rain happening here right now, folks. If you hear background. Love the rain. I know we certainly need it here in Texas. But one of the most important things that you've stumbled or stated here is, it's the advocate, it's the patient advocate that often saves the patient from the incompetence of the hospital staff. How many times have the hospital staff, and I'm not blaming them all, but they're overworked. How many times do they have the wrong medication or the wrong chart, or they have the wrong dose, the wrong labels? It's so common. It's like going through a hospital experience is almost like a death sentence in many cases. Well, yes. And think about the effect on older people just of isolation. I mean, my husband's a fairly sane. I mean, but here you put somebody that has like sundowner syndrome, an older person that doesn't have all his faculties and gets confused easily. Instead of having a loved one there at the bedside that can help keep him oriented, keep him calm, help him work through the day. Can't have any of that. Oh, no. He has to be completely isolated alone. What do you think that does for mortality? It looks to me like everything we are doing is to kill people. I mean, we are putting masks on people. Fyrir þá sem ekki skilja ensku, þá ég skal reyna. Hún er að segja sko að maðurinn veiktist og þau þurfti að fara á spíta. Hún er náttúrulega fagmaður, læknir og mjög reynd. Þau þurfti að fara til þess að fá ákveðna vökva meðferðir. Og þegar þau kom á spítalinn þá var bara sagt, heyrðu, hann er bara með COVID og bara út með þig, kettling, og við bara þurfum að taka hann hérna inn og fara bara í öndunarvél og læti sko. Og hún sagði bara nei, ekki að ræða það sko. En hún er að segja sko, þetta er það sem þeir eru að gera. Þú kemur hann á spítalinn, þú ert bara einangur frá öllri fjölskyldu og öllum sko, og svo er þetta bara settur í dauða meðferð sko. Það er fólkið á spítalanum sem er að drepa þetta fólk. Það er bara búið að breyta spítalanum í útrýmingabúðir. Og það er líka á Íslandi sko. Landspítalinn, háskólasjúkrahús eru núna skipulagðar útrýmingabúðir. Og og hvað ætlar þú að gera? Hvað ætlar að gera í því? Making them sicker. There's no benefit of that. We're isolating them socially. This hospital thing. I mean, and by the way, another factor that what you just said, there are not enough nurses. Like this hospital, they're on bypass a lot, even though they're a 25-bed hospital. They're a small town hospital. They're on bypass a lot because they don't have enough nurses. Why don't they have enough nurses? Because a lot of nurses are retiring rather than take the mandatory vaccine and live in these crazy environments. So that's adding to the problem. And if that personnel shortage is bad right now, imagine what's going to happen if this antibody-dependent enhancement kicks in and you've had most of the medical staffers have been vaccinated in hospitals and cities across the country. If you have even a 10% death rate and on top of that, a 10% injury and debilitation rate, that's 20% of the medical staff out of the picture on top of the shortage we have now. At the same time, the public would be experiencing antibody-dependent enhancement effects. I don't see how the hospital infrastructure even handles that. Oh, that was nice. Little underlining. Það trumur og eldingar hjá Mike Adams. Here, yes, special effects from God. You hit the money on it right there. No, that's exactly right. Is that, well, and think about it, even in a bigger picture, we're vaccinating the military. And I think I said on a previous show, I don't want to be repetitive, but in all the military services put together, we only had 20 deaths from COVID last year. But now we are attempting to vaccinate. Sem ég segi, þetta meikar ekkert sens, það sem er í gangi. Ef þú ætlar að reyna að skilja þetta, þá er það næst því ekki hægt, sko. Og
Ég ætla nú svo sem ekkert að spila þetta allt, ég get alltaf að fara hérna bara og spila þetta sjálf. En í sambandi við hóksið, já, allar þessar myndir, ég geti fengið þær innrammaðar hjá mér. Og svo ég náttúrulega með allt saman mörkið, já, betið þið sjáu ekkert hvað ég að gera. Sko allar þessar myndir hérna, sumar þeirra eru mjög flottar, sko. Og sumar sorglegar, sko. Og svo náttúrulega allir húmóri minn, að þið geti fengið þetta, ég get prentað þetta út á striga eða flottan pappír, sko. Og svo hérna pantana mörkið, sko. Hérna þetta sem allt eftir mig, þetta verður náttúrulega miklir safngripir. Og muniði líka að náttúrulega læka, ég þarf nú ekki að biðja það. Og og subscribe mig vantar áskrifendur, sko. Ég vil komast yfir 1000. Þetta svona samsett list eftir mig. Ég teiknaði reyndar ekki þetta, en ég gerði þennan texta hérna. Og og svo ef ég vantar heimasíðu gerð, þá ég í því líka. Og með Six og verslun og allskonar. Hver skrifaði fyrir þessi aftur? Þetta sem á Six hérna. Nú Gauji farinn. Hérna er vefsíðugerðin. Og svo ég með sér síðu fyrir WooCommerce-in. Það svolítið annar markkópur og annar pæling, sko. WooCommerce síðunar þurfa miklu sterkara, þess meira minni og sterkari dót, sko. Þið náttúrulega bara velkomin hér í viðskipti eða eitthvað vinur ykkar. En þannig að þetta alveg svakalegt, sko. Hlustum meira á mats hérna. And they then describe that they have only done clinical studies of a period of 2 months before they gave them this temporary conditional approval, and it won't be finally approved until 2023. And if you look at the official data from the Danish statistics Office of Statistics, you will see now that we in May, June and July had exactly 5.5% more deaths than in the same period in 2020, on the height of this incredibly dangerous China virus corona pandemic of last year. So at the moment in May, June and July 2021, we have more deaths. Tölunar stemma ekki, sko. Það engin farsótt. Þetta allt saman eitt stórt hóks. Og eins og ég búin að vera að segja frá upphafi. Og ég sýndi ykkur bara fyrir áramótin, held ég. Þá sýndi ég ykkur event 201, sko. Og sjáum dagsendingan á því hvenær ég birti það. Þetta í apríl 21, sko. Hérna Merkóla, hún var hótað líflandi. Og hann lokaði öllu sínu og bara hætti. En ég reyni alltaf að hafa fleiri vídeó, þess sem ég hef svona mörg. Það rosalega mikið af vídeóum sem ég hef sett inn sem bara tekin út, sko. Þetta náttúrulega hernaðar aðgerðir, sko. Og stundum ég heppinn að finna þetta á Odyssey eða einhverjum öðrum, sko. Sem betur fyrir erum við komið fullt af öðrum vídeóchannelum sem við getum notað og svona miklu heilbrigðari, sko.
menn hérna eru töluvert af. Ég hef ekki fundið þetta viðtal aftur, sko. Þið megið gefa mér link á þetta, þannig ég geti, ef þið sjáið svona göt hjá mér, eins og þetta hérna, þá megið þið hjálpa mér með því að, þá megið þið hjálpa mér að finna á öðrum miðli. En því miður, þá sýnist mér náttúrulega mínus þeir sem eru raunverulega að hjálpa og eru að styðja mig og eru í alvörunni í baráttu, þá verður bara játaðið, fólk vola, nema ég sé bara svona, ég lifi bara í einhverjum misskilningi að það sem ég er að gera skipti einhverju máli, sko. Sko pælið í því ef að það hefði verið hlustað á mig þarna í kringum áramótin 2019-2020 plus minus 2-3 mánuðir, sko. Hugsaði ykkur all mannslífin sem hefði verið hægt að bjarga, sko. Og aðgerðunum sem hefði verið hægt að breyta eða bæta. Sko, athugið það, þetta er rétt að byrja. Þetta er bara fyrsta, þetta er reyndar búið að vera í gangi lengi, ég minna öll þessi falsku fánar í Evrópu, allt þetta sem ég er búin að vera að fjalla í 10 ár er þetta sem ég er búin að vera að greina. Og það virðist vera að greiningar mínar eru spot on. Það eru eins nálægt í að vera fullkomnar eins og hægt að hafa það. Og að ég fæ enga fólkaorðu fyrir það, sko. En ef ég skoða rásina mína, það mikið að live-um og svona, en þemað í þessu sem ég er að fjalla er það sem er að gerast, sko. Eitthvað suð hérna. Já, ég fer að hætta þess bara. En greiningar mínar hér, þær hafa reyndar, þær hafa svolítið batnað hérna, þetta er T8 hérna, þetta er þess T4. Hérna var ég að fjalla þetta sem er í gangi. Og svo skil ég ekki eitt, sko, virðingin fyrir öll þessu starfi mínu, eða réttar að þetta vanvirðingin, og að ég er nokkuð nálægt raunveruleikanum, endurspeglast í því þegar Sigríður Andersen til dæmis fer að tala þetta, það þurfum nú að skoða eitthvað, þá segir já, við ætlum sko ekki að vinna með samsæringu, þá er hún að tala mig, hún hefði betur hlustað á mig. Akkur er verið að kasta einhverjum drullukökum í mig fyrir að reyna að vera að hjálpa. Þú getur hlustað á öll þessi vídeo, það er ekkert illt í þessu frá minni hendi. Ég er bara að reyna að vara fólk við og greina ástand og segja fólki frá því. Og það vill þannig til að ég er 99% on the target, sko. Og núna var ég að enda við að benda ykkur á og greina það að það er Seðlabankinn sem er að stýra þessu öllu. Og ef við hlustum á World Economic Forum til viðbótar, þá er markmiðið að gera alla eignalausa og hamingjusama. Hvernig ná það að virka? Og það er þetta sem er kallað Great Reset, sko þetta áttu ykkur á því að
þið áttu ykkur á því að það verða allir gerðir eignalausir, sko. Þeir sögðu Economic World Forum, þeir voru að segja, sko, að þú munt ekki eiga neitt, en þú verður svaka hamingjusamur eða söm. Og þá fær maður að spyrja, hvernig er það að gerast? Flestir eru mjög hamingjusumir með það sem þeir eiga, sko. Og hvernig náttúrulega er að fara að framkvæma þetta, sko. Og það er þetta COVID hoax, þeir eru, sko, það er bara 9 billjónamæringar að fæðast í þessum lyfjamafíum, sko. Og þannig að en ég verð alveg að játa það, ég er þakkláttur fyrir þá sem er í alvörunni að gera eitthvað og er að styðja, en það er óbúslega fáir. Ég hef eiginlega bara tapa næstu virðingunni fyrir flestum, sko. Og bara menn eru hlaupandi í allar áttir og allir að reyna að fá pening hjá Seðlabankanum, sko. En þetta verður semst gert eitthvað svona að menn að það verður þessi COVID-reikningur verður settur á þjóðuríkin verður sett á hausinn og allir sjóðir tæmdir, lífeyrissjóður og allt það, þess vegna er Bjarni að segja það þarf eitthvað að endurskoða lífeyrissjóðuna, þeir eru allir farnir, sko. En þetta er framtíðarsýnin hjá þessu fólki. Þú myndi ekkert eiga að vera hamingjusamur. Allt sem þú vilt getur leigt og allt verður sent til þig með drón. Bandaríkin verða ekki heimsveldi. Þetta er svona draumar einhverjir. Það mátti ekki borða kjöt. Og þetta er þess að umhverfis þetta er gjörsamlega geðveikt lið. Takk eftir með climate change, það er enginn að tala hvað það gerir gott, sko. Sko, ef það er global warming í alvörunni, þá er það væntanlega jafnt svona gott og jafnt vont, sko. Það er fullt af svæðum sem að bara segja, hei, fínt að aðeins að bæta hitann, sko. Og þá ætti að vera bara stanslausa fréttir eitthvað sem að er bara allt í einu farin að rækta eitthvað út í garði sem að gat ekki áður þegar það var alltaf kalt. Og ef þú ert ekki búin að, ef þú ert fullorðin manneskja, eða telur því vera fullorðin manneskju og þú ert ekki búin að fatta það, ef ykkur er bara að segja neikvæð eitthvað, þá er eitthvað í gangi, sko. Já, þetta er bara helvits kjaftaði. En sko, ég kem alltaf að þessum punkti aftur og aftur. Að vandamálið er að þú ert heimskingi. Það er vandamálið. Og hugsanlega ég er heimskingi, ég veit það allavega ekki. Ég veit allavega þetta að næstu 100% af Íslendingum eru heimskingjar. Þeir kannski koma ársinni vel fyrir, eins og munið fólkið á Alþingi sem fór að klappa fyrir fóstureyðingarlögunum. Já, frábært. Við megum drepa börnin bara alveg fram að fæðingu, sko. Við vildum helst framlengja það, sko, til 30 ára, sko. Nú er bara verið að drepa þetta fólk. Og það veit ekkert að hverju. Ég er búin að segja þér að hverju. Manstu það?
af hverju ég sagði að þetta var í gangi. Það af því ef að þú skerðir líf þeirra sem ófættir eða þeirra sem minnst mega sín, þá ertu búin að tapa þínu eigin lífi. Það er sko það sem öll þessi biblíufræði snúast og nú eru menn að segja, já, við erum að berjast gegn spillingu. Spilling er mannlegt eðli. Já, við þurfum að berjast gegn spillingu, Axel, ertu ekki sammála því? Já, hvernig ætlar að uppræta mannlegt eðli? Hvernig er það hægt? Ég meina það, Jesú var alveg bara allan daginn í því, að reyna að breyta því, og hann er svo eini sem hefur tekist að komast nálægt því. Og hann er með mjög einfalda uppskrift af því, sko. Og það er svo að þú játar hann herra í þínu lífi og menn er að segja sko, já, ég trú ekkert á Guð er bara eitthvað vitleysa og skáldsa og bla bla bla, en þú fattar ekki, það breytir engu hvort að Guð er til eða ekki, skiptir hann engu máli. Og þetta er alveg humanistinir, það er ástæðan fyrir að þeir eru að handtaka presta og reyna að brenna kirkjur og þeir fyrsta sem þeir gera alltaf þessir helvitis humanistar eða þetta satans pakk allt saman, það byrjar alltaf að reyna að brjóta niður kirkjunar sko, eða sannleika, eða orðið. Og sko fólk fattar ekki að Biblían er svo ofboðslega einföld þegar þú skilur hana og þau eru búin að grafa niður í hana. Sko ástæðan fyrir því að Jesú er að tala að játast honum og taka við Guði sko, inn í lífið þitt, ganga í Guðs ríkið og ríki er hugarástand sko, er bara einfaldlega til þess að þú áttið á því að þú ert ekki Guð sko. Og það er alveg svakalegu munur. Og það er það sem við erum að sjá núna, er þessi vídeo sem ég er búin að vera að spila eins og af þessum IMF forstjóra og öllu þessu liði, það trúir að það sé eitthvað skona guðir sko. Þórólfur og allt þetta lið, það trúir að það sé í guðatölu sko. Að þau geti bjargað öllu sko. Að þau geti gert þetta alls saman. Og svo prumpa þau bara á Guð sko. Og það er ástæðan fyrir að Biblían er að stilla þessu svona upp, er bara ef þú játar Jesú Kristin í lífið þitt og gengur í Guðsríkið, þá ertu búin að tryggja það að þú ert ekki með það villu í huganum að þú sért eitthvað skona Guð. Og það er gríðarlega mikilvægt atriði sko. Og haustið, það var mikið eftir að koma í ljós í haustinu, það verður mikið haferi í haust. Sjáum hérna. Something big is coming. The vaccinated are going to die. Þannig sjáum við að þessi stúlka vill ekki bóluefni, en hún er þvinguð og við hjónin höfum lent í þessu hérna í Svíþjóð, þess að þetta er gert. Það hjúkrunartólkar eru þjálfuð í þessu. Takið eftir að þau eru þjálfuð í því sem eru að gera. Within 2 years, according to animal studies. And when the unvaccinated figure out what's going on, they're going to begin to panic like cows in the slaughterhouse. So they need to vaccinate everyone before the panic sets in. Again. Like cows in the slaughter. Það getur hort á þetta sjálf. En það hefur verið, og ég sá annað vídeo á ungum dreng sem er bara blæðandi úr nösinni sko. 6-7 ára strákur sko. Og svo er það næsta sem er plana er bara vaða inn á heimilið þitt eða okkar eða allra og bara þetta lið er svo sturlað sko og svo bara sita allir í einhverja skonar útreymingabúðir eða bólusettu eða fara í einhverja búðir
og ég meina það verið að tala þetta á Íslandi líka. Var ekki Bjarni Ben sem var að tala það, leiðin til frelsis var ekki bóluefni. Og hvort það var Kári eða einhver af þessum morðólfum var að tala það að aðgreina óbólusettu. Og hvenær ætlar að bregðast til varna? Klukkan hvað það? Verður það bara í gröfinni eða í fjöldagröfinni? Hvar og hvenær ætlar að bregðast til varna? Sko það það sama og ég var að segja með skuldabréfsrétt. Þú verður að vera inn á skjalinu. Þú verður að vera svolítið agaður inn á skjalinu. Og það sem ég sé alla COVID-ana og alla þessa fávita sem eru hlaupandi í allar áttir og verður ekki skilja samhengi hlutana, saman gerist 2008, að þeir ná ekki, þegar fyrsta lagi, það ná þeir ekki að hlusta á eitthvað eins og mig, þeir geta það ekki. Og þið munið vídeo sem ég spilaði fyrir ykkur með Orator og Sigga Andersen og einhverju stelpu þarna. Þar var starfsmaður frá ráðuneytinu og hann sagði að í stjórnarskránni væri ekkert sérstaklega talað að líf Íslendinga að þeir ættu rétt á því sko. Það væri ekkert sem segði stjórnarskránni að það mætti ekki bara drepa á. Og það sem þið fattið ekki, eins og ég var að segja ykkur áðan, að með því að segja þetta, þá getur hver sem farið og drepið hann sjálfan, sko, á hans eigin lögskýringum, sko. Og fyrir dómi einfaldlega hægt að spila það, hann var að segja að hann hefði engan vernd til lífsins. Ég ekki sammála því, ég gerði strax vídeo það sem ég benti á að það kross í fánanum og við byggjum á hinum guðlega sáttmála sem að talar orð, sko, alveg hvernig á að handla það. Og það var mitt móteitur við þessu, ég svo sem ekki heyrt þetta síðan, en það þarf að taka hlutina af einhvers konar lagatækni, sko. Og það sem þið áttið ykkur ekki á að við erum komin í stríð. Það eru 200 manns á Keflavíkurflugvelli sem vita akkurat núna. Það eru herskip siglandi út fyrir ströndum. Það eru sérsmíðar, dýrustu sprengjuþotur heims á flugvellinum, sko. Og síðan eru þarna alveg sería af herþotum og herbrölti í kringum Ísland. Og ég meina, við erum bara opið skotmark, sko. Og það væri þá allavega betra að taka einhvers konar talibana á þetta. Talibanar eru allir með fullt af vélbyssum og dóti, sko. Það væri hugsanlega einhver vörn, en það ekkert einu sinni víst að það dugi, sko. Ég veit það ekkert. Þannig að útlitið ekkert sérstaklega gott. Ég nenni ekki að tala Afganistan núna. Ég held að þetta hrun í Afganistan hafi verið að Bandaríkjamenn hafi ekki efnaði að borga verktökunum. Þetta gjaldþrot, sko. Þið veitu hvernig gjaldþrotafyrirtæki eru. Þau enda bara oft í einhverju vitleysu, sko. Það er mikil örþrifa ráð, sko. Svo bara gengur það mikið lengur og þá fara menn bara. Og það sem að gerast, sko. Þetta stríð í Afganistan var raun svika milla hernaðarverktakana, sko. Og íslensku plebbana, stríðsleppa plebbana. Sem voru að vinna að 6 milljónir á mánuði skattfrjálst eitthvað svo leiðis. Og þannig að ég kem alltaf að þessum punkti aftur og aftur og aftur og aftur og svo aftur að vandamálið heimska þín. Vandamálið heimskan. Það heila vandamálið. Og
og til þess ég var þannig í Pírötum sko og það þetta búið að blokka með öllum umræðum í þessum lýðræðisflokki og og ég var að tala sko, það var samherjamáli var mikið sko í gangi og ég var svona að benda á að NGO-arnir allir, svona allir fannar og fleiri, þeir eru allir á skattfrjálst sko, þeir vinna allir skattfrjálst og ég frontaði einn af þessum sem að vinna hjá svona erlendu ríki, einhverjum Sameinuðu þjóðum eða eitthvað svona drasl sko og hann borgar enga skatta sko en hann var alveg svoleiðis að hella sér yfir skattamálum samherja sko og ég reyndi að starta umræðu í Pírata dæminu sko að fólk sem að nyti eitthvað svona skattafríðanda hjá þessum NGO-um, það sko 700 ríkisfyrirtæki á Íslandi og já, ok og svo nokkur hundruð eða þúsundir viðbóta af alls konar svona skattaskjólsvitleysu sko og þetta fólk stendur allt saman allan daginn og að tala skattamál sko, annara, ekki sín eigin þannig að þetta fólk í fullkomnu skattaskjóli að gagnrýna eitthvað skatta hjá Samherja eða einhverjum öðrum sko þannig að það náttúrulega bara eitthvað svona sturlun sko og það var engin, ég vildi að það yrði hagsmunaskráning, að fólk myndi skrá þar niðurfell lán, einhver fellir niður lánaði, þá fer það í hagsmunaskráningu og ef að þú hefur fengið eitthvað skonar skattafríðindi með því að vinna fyrir erlend ríki eða stofnanir eða hvað þetta heitir allt saman, NGOs eða whatever, félagasamtök, þá fer það á hagsmunaskráninga líka. Og þessi flokku bara sparkaði mér út sko, af spjallin allavega. Ég ennþá í flokknum, ég hef ekki fengið uppsagnarbréf út af því. Og svo skráði ég mig í frelslinda líðræðisflokkin á Guðmiði. Og ég vil bara vera í sem flestum flokkum og í sem flestum viðræðum við alls konar fólk sko. Og ég var að viðurkenna það að Guðmundur sýnir ekki svona ritskoðunar tendensa. Hann tekur töluvert mikið af persónulegri gagnrýni, ég hef gagnrýnt hann mikið og hann tekur því og ég verið það. Og þess vegna ef ég vilja pröfa þess að vera þar. Það þýðir náttúrulega ekkert að vera að eiga við þessa flokka sem eru ríkisstyrktir sko. Það mafía sem að engin aðgangur að og þar allar dyr vel passaðar. Og þannig að það kannski gamla trekkið sko, fagna boðarerindið, boða fagnaðarerindið því að Guðs ríki í nánd. Og þetta meina ég eins og ég segi það og í dýpri merkingu líka. Það grunnmerking og djúpmerking. Og hérna er hann vinnur okkar Bjarni. Bólusetning sé grundvöllur að frelsinu. Ég man ekki að það standi í stjórnarskránni. Þetta fer enginn eftir þeim skeinipappi lengur. Bjarni menn segja mikla varðar ástöðum að skrifa bla bla. Svo nú þessi pera hérna. Það bara að horfa upp á fólk þessum mótmælum. Takk eftir svipnum á honum. Að horfa upp á fólk þessum mótmælum svona það sem að vegna þjóðarinnar líkt þessu en það svona einn og einn sem tjóðast ekki þurfa að gefa skoðanir og svona við þurfum að taka það alltaf úr umferð og passa upp á almannafrið. Taka það úr umferð og sjáu þið fyrirlitningun í andlitinu. Sjáu þið vöðvana hérna nefinu og
Það fólk. Það sem vegna þjóðarinnar líkt þessu. Samkvæmt þeirra eigin lögskýringum, þá getur bara eitthvað farið og dreipið hann. Ég ekki að segja að það sé gott eða sniðugt eða aðskilegt. En þau eru að segja það sjálf, sko. Og þau vilja taka fólk úr umferð. Sem finnst ekki þurfa að gefa skoðanir og svona við þurfum að taka það náttúrulega úr umferð og taka það úr umferð. Það ekki eins og sé verið að fela skilaboðin, sko. Þau eru bara straight in your face og þú situr heima bara lamaður eða lömuð. Ég veit ekki hvað. Og hvað ertu að gera þar? Hvað í gangi? Það er búið að segja þetta allt. Sko ef þið hefðu kosið mig sem forseta þá hefði ég náð að stoppa hellinga af þessu. Hugsanlega. Ef þeir hefði ekki drepið mig bara fyrstu vikuna. Sem nú ekki ólíklegt reyndar. En ég ætla aftur að minna ykkur á að styrkja mig og hóks og frelsi og allt þetta. Algjörlega biðja ykkur að gera það, en náttúrulega ef enda ná ekki saman hjá okkur mánaðamót og eitthvað slíkt sko, þá vill ég enga hjálp sko. Ég ekki að biðja svoleiðis sko. Bara fyrir fólk sem vel statt og svo þetta sko, það líka hjálpar, menn að selda sita 2 skall eða eina pizzu sko, eitthvað svona. Það munar allt sko. Það þýðir að ég get einbeitt mér meira að þessu sko. Það ekkert að gerast núna sko. Ég bara þarf að sinna alls konar til þess að láta enda ná saman. Við erum náttúrulega 5 börn í það sko. Svolítið partí sko. Og allt góðu leið með það. Við björgum okkur alveg með það. Já, semst að hérna er mörkið. Það tekur þetta svolítið tíma að fá þetta í pósturum. Þegar mér sýnist að taka alveg bara 3 vikur eitthvað. Þetta gerist ekkert hratt sko. En það fáið eitthvað svona sniðugt allavega á endanum. Svo áttu ykkur að það getur verið einhver pósturinn getur hent ykkur 1000 köllum á þetta. Ég hef enga stjórn á því. En þetta er líka náttúrulega collectors item. Það verður kannski vinsælt í Elysium, það veit ekki. Og já, falski fánar, já. Þið vitið að það er von á risafölskum fánum, sko. Þetta er bara sviðsett, sko. Þessi gaur er allir líkindum að vinna með FBI. Já, þið vitið það kannski, munið eftir já, hann ættir að gera póst það. Þið munið þarna stóð til að einhver myndi ræna einhverju kettlingu þarna, governor eða eitthvað í Bandaríkjunum. Það var allt saman FBI. Það var bara, það var 12 manna hópur eða 14 manna hópur og það voru allir nema 1 eða 2 sem voru FBI agentar. Þannig að það er von á alls konar vitleysu. Og þetta gaman að þessu. Þetta er í fréttum þetta helst ekki. Og þetta er ekkert ódýrt sko og svo kemur kannski eitthvað vona á þetta og þannig að og eflaust vesinn að ef það þarf að skila eitthvað eða eitthvað, þetta er algjör áhættu fjárfesting, það er náttúrulega fyrst og fremst stuðningur sko, við það sem ég er að gera og þá einhver vonum að eitthvað skili sér, Vikings til dæmis. Og já, bara gaman að því. En ég þakka ykkur aðeinslega fyrir komuna. Og
og við eigum eftir að sjá og svo getur verið að þeir loki internetinu, ég veit að því náttúrulega, ég var búin að vara við því, hvað hét það aftur hjá þeim, og þannig að þið þurfa aðeins að pæla í því hvernig þið myndi snúa, hvað þið myndi gera ef allt lokaðist, sko. Svo fullt af svona skemmtilegu dæmi, svo er ég að tala jólasveinana. Og svo það kenningar það, þetta bara við eitthvað sveppatripp, sko, allt saman. Ólympíuleikarnir 2012, þá var þetta að finna hér. Verið handtökur af þessum ofsóknir á kristnum í Kanada. Og skrimslið sem að stýrir þessum líftækni og opna aðgerðum, það þessi gaur hann að drepa Íslendinga dagana langa. Það hann sem að stýrir þessu öllu, bara svo þið vitið af því svona. Það þetta já, cyberpolygon. Interneti verður tekið niður einhvern tímann á næstunni. Veit ekki hvort það verður að hluta til eða hvort það verður total. Og sagði ég ykkur að það væri bóluefnapassar að koma. Men það var nú einhverju sem sögðu á þessum tíma ég væri geðveikur, menni. Vantar vídeo. Þetta lockdown, lockstep, það reyndar. Operation Lockstep. Var þetta allt saman undirbúið og ræft. Og þannig að það látið að það verða læti á internetu. Já, þetta þetta certified, já. Ég sagði þetta í apríl, sjáðu. Og ég var nú búin að minnast á þetta held ég áður en það var, sko. Þannig að það ekki öll vitlausinn eins. Ég átti ykkur að ég 2 tímum á undan. Og eru sko brandarar. Húmorinn minn. Og ég var að gera þessa í dag. Þessa gerði ég í gær. Og þessa gerði ég í fyrradag. Þetta uppblásin flugvél hérna. Fjallaði það líka hér. Þetta artwork eftir mig, allt þetta hérna. Sjáu sko. Welcome to Saigon, Afghanistan. Saigon. Shocked by this footage today. Sjáu. But this footage is staged. Þetta ekki flugvél sko. In the middle of town. It's about 100 feet from the street to the runway. People just walked right in, poured in for the parade so that it could be splashed. Þetta fullkomlega sviðsett. Þannig að það mikið leiksýningum líka. Og það ekki gott að segja hvernig næstu sko september, oktober eru svona stæðstu fölsku fána og 9-11 hrun dagar sko. Þannig að verið við öll búin og ég skal svo sem verður væntanlega við útsendingu þegar að já, þetta var mjög gott hérna mass psychosis og þetta gott að vita sko að þjóðin sturluð hóp
Sturlun má kannski útskýra þetta og þið þurfa átt ykkur á því að við erum að díla við sturlaða þjóð stóran hóp af sturluðu fólki og Biblían hafði nú eitthvað um það að segja eitthvað hafði Biblían um það að segja ef ég væri þróari hjá Facebook þá hefur nú fullt af nýjum hugmyndum fyrir það já, ég þarf að sýna ykkur þetta já bíðið nú rólega ég var víst ekki alveg búinn með allt þetta það sem að gerast sko að og Ísland verður hérna með líka að það Kína sem ætlar að sækja Vesturveldin fyrir stríðsglæpi í Afganistan. Þessar þjóðir munu allar enda á sakamannabekk sem bara gott. Julian Assange, hann náttúrulega MI56 sko, hún er bara rúllað út þegar að það að vera með eitthvað svona fjölmiðlavesen. Ég trúi því ekkert að hann sé ykkur fangelsi sko. Ég nú eins og ég muni. Hlusta á þetta vídeo hér. Dr. Vladimir Zelenko. Dr. Zelenko is a board-certified family physician for over 20 years. He has been described by his patients as a samurai blue-eyed. So I'll just give you quickly my experience. My team has directly treated successfully 6,000 patients. I've trained hundreds of physicians who are now training their students. And as a cumulative group, we've treated millions of patients successfully. President Trump was my patient. Rudy Giuliani was my patient. Reb Chaim Kanevsky has been my patient. Mr. Litzman, your health minister of Israel last year, was my patient. I'm just telling you which people have contacted me for care, including President Bolsonaro of Brazil. Now, my experience has given me a very unique perspective in approaching COVID-19, which is basically keeping people out of the hospital. I would like to describe, regarding children, the only reason you would want to treat a child is if you believe in child sacrifice, or even the voters are. If you want to be mocked of children like a carbon, it's a very good reason to give them the shot. Otherwise, there's no necessity. Let me explain. Anytime you evaluate any therapeutic, you need to look at it from three perspectives. Is it safe? Does it work? And do you need it? Just because you have a capability doesn't mean that you have to use it. There has to be a medical necessity. There has to be a need for it. If you look at the CDC, the statistics for children under the age of 18 that are healthy. Þessi gaur hérna endaði fundin á því að gráta. The survival rate is 99.998% survival rate with no treatment. Just like Dr. Yudin said, the influenza virus is more dangerous to children than COVID-19. And he made an estimate that per million, 100 children would die from the vaccination. I feel the number would be significantly higher, and I'll explain to you the rationale for it. So if you have a demographic. Hann að segja að enginn gefur börnum þessi bóluefni nema til mannfórna. Og hérna býttu nú við. Hérna hann vinnur okkar í Þýskalandi. Germany in particular is because, and we learned this from interviewing two former investment bankers, because Europe is completely broke. The European Central Bank is completely broke, and the European pension funds are completely empty. And if people find out about this, that that there's a high risk, that there may be a problem with their pensions, then of course they will know who's responsible. It's the Davos clique.
It's the Great Reset people. So they're keeping us under a lot of pressure so we won't find out. They're hoping that as many people as possible will get, quote unquote, vaccinated by the fall. And they're hoping that at that point, those people who got vaccinated probably will not be able to defend themselves anymore. Þannig að hann að staðfesta það sem hinn kellingin var að segja. Að þetta snýst efnahagsmál. Það hefur ekkert að gera með heilsumál. Og annarkvort tekst eðlitinni að drepa okkur öll eða við munum hengja þetta fólk eftir dóm Nuremberg 2.0. Það dómahefðin og það þarf að hafa tribunal þegar þessu við endan á þessu. Ég tel það mjög mikilvægt að fólk átti sig á því að við erum í stríði nú þegar. Elitan ætlar að framkvæma demosóid á Íslendingum. Það búið að ákveða það, búið að semja það. Og við sjáum hvernig það þróast hjá okkur. En hvað hlutinir þróast hratt. Og hvað sýn ykkur eitthvað kannski pínu jákvætt í lokin svona. Það var jákvætt fyrir mér. Já, hvað finnst ykkur? Ég á svartsýnn eða ég allt á raunsætn eða hvað í gangi hjá okkur hérna? Hvað málið? Langaði í lokin að sýna ykkur eina mynd sem ég finn hérna. Langaði svolítið að sýna ykkur hérna. Langaði svona ganni að sýna ykkur. Langaði að sýna ykkur fjölskyldumyndina mína. Þetta er fjölskyldan, jólakortið sem við gerðum. Ekki það jólinn sé ekki búin. Hérna tíkis mín, eiginkona mín. Þetta er Davíð Axel. Þetta er Emilía. Hún heitir Oddný Lára Emilía. Eftir langömmu sinni. Þetta er Pétur Axel. Þetta er Jósef Axel. Og þetta er Daniel Hlífar Axelsson. Eftir Hlífar kemur frá móður minni sem lést nýlega. Hugsanlega af læknavöldum. Þetta er nú fjölskyldan hér. Oddný Lára Emilía, eftir ömmu minni sem að bjargaði lífi mínu. Og þau stækkað á rættall. Hann er fann að ganga 11 mánaða, 10-11 mánaða. Og
þetta það sem tekur svolítið tíma og svo þarf maður að finna fjármuni fyrir þetta fyrirtæki, þetta gangi allt saman. En ég þakka ykkur fyrir komuna og mér sýnist að verða að skriðtakla Armageddon niður, þannig að ég verð nú ekki mikið. Hérna kemur athyglivert komment, mjög málið, grafalvarlegt. Þú ert einn af mörg mjög fáum sem þú eru upp á móti þessum djöflum. Það var fyrir svona 3-4 árum, eða 2 árum, ég man ekki 3, ég held að sé 3-4 ár. Þá, þú veit að Guðjón fór í gegnum það sama á svipuðum tíma. Þá allt í einu hræddust við að það væri verið að vinna í því að skaða okkur, sko. Og ég talaði nú við hana elskulegu konu mína það. Við spjöllum svolítið saman. Og það með okkur trúaða fólkið og víkingana að við trúum því að við verðum að eilífu saman á himnum. Það okkar einlæga trú. Þannig að ég reyna að fylgja í kjölfar víkinga og Jesú Krists og lærisveina hans, mínus Júdas. Svona við höldum okkur við sögunni eins og hún var sögð. Og ég á þessum tímapunkti talaði við einkonuna og það var tekin ákvörðun að láta ótta og ekki stýra lífi okkar. Og það byggt á biblíulegum prinsipum. Og ég læt ekki ótta stýra lífi mínu. Ég vil ekki gera neinum skaða en eitt slíkt og ég að berjast trúi ég henni góðu baráttu gegn hinu illa og bardaginn ekki við menn af holdi og blóði heldur anda verið óhanskonar. Og þetta sem í gangi núna andlegt stríð. Þetta sama og Jesú lendi í. Þeir voru alveg sama með að vera að predika og pæla svona með fólki í einhverjum trúmálum og eitthvað svona, einhverjum pælingum. Síðan þegar hann fór í musterið og velti við borðum víxlarana, þá var hann krossfestur 3-4 dögum seinna, sko. Og þeir sem voru, það eru víxlararnir sem eru í Seðlabanka Íslands. Umboðsmaður víxlaraveldisins þar, sko. Þannig að það hefur ekki breyst, ekki neitt, akkurat ekki neitt. Það ennþá ríki faraós, ennþá í gangi. Babylon endurbyggð. Og að því að ríki djöfulsins stenst ekki, þá hreinur það alltaf. Og Biblían segir, hinn trúaði sér, þetta inn á vegnum mínum, að vitur maður sér ógæfuna koma og forðar sér. Þannig að þessna fór ég frá Íslandi 2010 og sitt hérna í smá súpu í Svíþjóð og þið fá að frétta því ef það fer í hart, ef að sérsveitin fer að snúa mig niður hér. En nú erum við komin í 2 klukkutíma og ég ætla að spila lagið aftur að því að svo lott, eina ástæðan. En ég þakka ykkur fyrir komuna og góða nótt.